Jewe nashaka unsigurire ikintu citwa ubunyangari. Ubunyangari nico ugomba kumenya. Yego. Ubunyangari ni utu tuntu bita utudede, batwita ubunyangari. Ni utwo umwamikazi yambara, akatwambara mu nda, akatwambara mw'izosi. Ntiyatwambara kugira ngo ashaze ngo aberwe ihe ibambewe. Yatwambara kugira ngo uruhigi rutanguye, umwami nitwe yabanza Urwo gukora. ruhigi rwari rumeze gute? Uruhigi ntibavuga ngo umwami ngo ariko aragira mariage, ngo ariko ararongora nk'ibi vy'uno munsi. Umwami bavuga ko ariko agira uruhigi. Ni ukuvuga niyo mabanga y'abubatsi. Umwami bavuga ngo ariko aragira uruhigi. Ariko ataratanga urwo ruhigi, yabanza gukorakora bwa bunyangari bwo mu nda n'ubwo mw'izosi, hanyuma agaca agira rwa ruhigi ku mwamikazi. Urwo ruhigi rwari rumeze gute? Uruhigi sinzi ko mva ico arico, ni amabanga y'abubatse. Ah, okay, urakoze. Niyo mabanga y'abubatse. Yes, bakunzi ba Open Mic. My name is Patrick. Turi kumwe n'umutama. Meze gute, mutama? Je n'amahoro. Urakomeye? Yego, ndakomeye. Jewe nashaka unsigurire ikintu citwa ubunyangari. Ubunyangari nico ugomba kumenya. Yego. Ubunyangari ni utu tuntu bita utudede, batwita ubunyangari. Ni utwo umwamikazi yambara, akatwambara mu nda, akatwambara mw'izosi. Ntiyatwambara kugira ngo ashaze ngo aberwe ihe ibambewe. Yatwambara kugira ngo uruhigi rutanguye, umwami nitwe yabanza Urwo gukora. ruhigi rwari rumeze gute? Uruhigi ntibavuga ngo umwami ngo ariko aragira mariage, ngo ariko ararongora nk'ibi vy'uno munsi. Umwami bavuga ko ariko agira uruhigi. Ni ukuvuga niyo mabanga y'abubatsi. Umwami bavuga ngo ariko aragira uruhigi. Ariko ataratanga urwo ruhigi, yabanza gukorakora bwa bunyangari bwo mu nda n'ubwo mw'izosi, hanyuma agaca agira rwa ruhigi ku mwamikazi. Urwo ruhigi rwari rumeze gute? Uruhigi sinzi ko mva ico arico, ni amabanga y'abubatse. Ah, okay, urakoze. Niyo mabanga y'abubatse umwami yaca agira ku mwamikazi. Twamufashe iki utwo tuntu? Utu ico twamufasha, twamufasha kuryoherwa, tukongera tugafasha umwamikazi kuryoherwa. Uyu munsi sinzi ingene bavyita amakaresi. Amakaresi. Uyu munsi rero ntibisa nk'ivya kera. Kera umwami yaca akoresha utu uko twaba twambawe n'umwamikazi mu nda, akatwambara utundi mw'izosi. Niyo mpamvu ikintu ico ari cyo cose umwamikazi yambara caba gifise insiguro. N'inyerere nuko, n'inyerere ntiyazambara kubera gushaza. Oya, nazo ntiyazambara kuri urwo ruhigi nyene. Umwami yaca akoresha izo nyerere. Yego. Abapfasoni canke abigeme bubu twobahimiriza kubwambara kugira ngo bakurikize imico y'akaranga k'u Burundi ya kera. Ni ukuvuga nababwiye yuko utu ntibatwambara kugira ngo ashaze ngo aberwe. Oya. Ari ukuberwa hariho ibindi bintu bambara. Mugabo utu batwambarira ico gikorwa c'amabanga y'abubatse, aribwo ari uruhigi. Kuko ni nk'ivyo ndababwiye vy'inyerere navyone, umwamikazi yaca ashiramwo ino rikuru hagati y'ino rikuru n'irikurikira, kugira umwami areke kuza aranyerera ku kigwa. Kuko umwami aho yarara bahita ku kigwa. N'umwamikazi wiwe. Ego. Ni kahe kajambo babwira abantu b'akaranga bubu bataratahukirwa, yaba kuvyiga canke kumva? Ahubwo boza tukaza turabibiza, kuko umwami ntibavuga ngo agiye kuryama, umwami ntibavuga ngo agiye ngo aravyutse, umwamikazi ntibavuga ngo aragiye kuryama. Vyose vyaca bivugwa mu yandi mazina, ngo umwami ngo agiye kwibaka, umwamikazi agiye kwibikira, umwami aribambuye. Ni nk'uko umwami ibihimba vyiwe vyose, guhera ku maso, ku munwa, ku maguru, ku maboko, ntibigera babivuga ngo amaso. Carazira, bavuga ngo inyonga, bakavuga inyundo, byose nta kintu na kimwe bigera bavuga mw'izina nk'uku abantu bo bavuga ngo amaso, ngo ibiki n'ibiki. Ndagushimira cyane. Murakoze cyane.